Sesaat lagi Anda akan menyaksikan siaran kajian umum Masjid Nurul Iman, Dusun Buntage bersama Tuan Guru Haji Bahrul Ulum Ahmad Maki, M.Pd., pengasuh Pondok Pesantren Al Mahmud Al Islami, Eik, Ampat Gerung. Untuk info lebih lanjut, kunjungi dan ikuti media sosial kami di Facebook Pesantren Al Mahmud Al Islami Lombok dan YouTube Al Hakam TV. Terima kasih dan selamat menonton. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, kama sallaita wa sallamta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para kiai, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, singkatnya seluruh jamaah pengajian Dusun Bontage yang semoga senantiasa tekicanan kesehatan, kemudahan, pertolongan, keberkahan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Ibu-ibu dan bapak-bapak tiang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, eleq malam mangkin niki kelanjutan pelajaran tentang sunnah-sunnah kance makruh-makruh dalam wudu. Eleq pengajian saq bejulu sampun tebahas rukun-rukun wudu. Rukun-rukun wudu niki araq enem. Harus tegawe. Amun sampe ketinggalan, amun sampe ndeq tegawe rukun-rukun wudu niki, maka otomatis wudu tiang pelungguh senamian niki ndeq ne sah. Nah, mangkin sebagai penyempurna dari rukun-rukun niki, adene tambah sempurne pahale tiang pelungguh senamian, maka perlu telengkapi isiq sunnah-sunnah wudu. Laguq sunnah-sunnah wudu niki maraq aranne. Yusabu ala fa'ilihi. Amun tegawe, mauq tepahale. Wala yu'aqabu ala tarikihi. Amun te ndeq gawe, misalkan ite gopoh, atau misalkan melen tejelap, bu ndeq tegawe searan sunnah-sunnah wudu niki, maka ndeq te berdose. Ndeq te berdose. Nah, laguq amun te mele mauq pahale saq lengkap, mauq pahale saq sempurna, mauq keistimewaan-keistimewaan mulu saq tesebutan isiq Deside Nabi, misalkan keampuni dose-dose, kekabulan doe, tame surge dan seterusnya niki. Nah, adene sempurna, adene tegawe bae searan sunnah-sunnah wudu. Laguq amun seandene ndeq mele gawe, ndeq masalah, tergantung ite. Nah. Napi sunnah-sunnah wudu niki? Sunnah-sunnah wudu niki saq pertame adalah tiang pelungguh bace Bismillahirrahmanirrahim. Atau paling ringkes bismillah. Baun bismillah. Amun te mele lebih sempurna, tutuqan sampe bismillahirrahmanirrahim. Niki saq sempurna. Nah, sengaq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, eleq sopoq hadis, "Kullu amrin dzi balin lam yubda bi bismillah." Amun urusan saq solah, urusan saq penting, ndeq temulai isiq bismillah, fahuwa aqta. Riwayat saq lain, fahuwa abtar. Amun te ndeq gaweq, ndeq tebace bismillah niki, amun tegaweq urusan saq solah, saq penting, maka niki ie putus keberkahanne, ie telang keberkahanne. Jari, silaq, napi juaq ndeq pas ngulu doang. Napi juaq tegaweq barang-barang saq solah niki, adeqn te ndaq lupaq bace bismillah. Bahkan bismillah niki basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, ie sebagai penghalang, ie jari penutup. Napi penutup pandangan setan, pandangan jin jok manusie. Nah, jari amun te eleq dalem kamar mandi, atau amun te tame jok dalem bale, atau misalkan, mohon maaf, berhubungan suami istri, adeq ndaq ne milu saq aran setan niki, adeq ndaq ne serminan ite dalam kondisi berlombas eleq dalem jeding niki, maka tebace bismillah. Nah, basen Deside Nabi, bismillah niki as-satru bainana wa bainal jin. Penutup, saq tutup muen jin niki, adeq ndaq serminan tiang pelungguh, misalkan kenyeke mandi, kenyeke gaweq. Nah, niki adalah penutupnya adalah bismillah niki. Nah, jari selain sebagai, napi aran, sebagai penutup, kemudian bismillah niki adeqn te nunas jok Deside Allah kemudahan, pertolongan, adeqn te temudah gaweq barang-barang saq sulit. Nah, napi arti bismillah niki? Dengan menyebut nama Deside Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, ite nunas pertolongan. Sebut nama-nama Deside Allah, adeqn te tebeng kemudahan, adeqn te tebeng kemudahan atau pertolongan. Nah, jari para ulama niki, amun nulis, amun bersurat, mulai dengan bismillah. Sengaq napi? Sengaq Deside Allah. Mulai Quran niki apa kadun mulai? Bismillah. Al-Fatihah niki dalam mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu, bismillah niki termasuk surat dari Al-Fatihah. Amun te ndeq bace bismillah dalam mazhab Imam Syafi'i, misalkan, Allahu Akbar, Alhamdulillahirabbil alamin, ndeq tebace bismillah misalkan, niki ndeq ne sah dalam mazhab Imam Syafi'i. Sengaq napi? Sengaq bismillah niki adalah awal pemula dari surat Al-Fatihah. Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian nabi-nabi saq bejulu, amun tulis surat mulai dengan bismillah. Apalagi bersuci, hendaknya temulai dengan bismillahirrahmanirrahim. Surat, eleq surat An-Naml, "Innahu min Sulaiman wa innahu bismillah." Jadi Nabi Sulaiman doang nulis surat mulai dengan bismillah. Nah, jadi apalagi jaq te ngulu, ngulu niki adalah bersuci, adeqn te bersih, maka ndaq lupaq tebace bismillah. Amun te leq dalem WC berembe, ya tebace ndaq ne keras-keras. Mane-mane ite doang dengah. Yang penting teucapan atau telafatan, ndaq tesugulan suare. Bismillah. Misalkan, ndeq sampai kedengeran sugul. Amun te leq dalem WC. Nah, mangkin amun dengan misalkan setelah ne bisuq mue, setelah ne usap otak, oh iye tao ne inget, astaga, lupaq tebaruq bace bismillah. Apakah napi aran, apakah aluran atau telanjutan wudu? Nah, ajah side-side Nabi sallallahu alaihi wasallam, Amun telupaq baca bismillah, kanggo tebaca bismillah, dakaq te uwah mulai gawe pegawean niki. Napi tebaca? Bismillahi awwalihi wa akhirih. Atau awwaluhu wa akhiruh. Bismillah dengan menyebut nama Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awwalahu, eleq bejulu, wa akhirahu, kance eleq mudi. Nah, jari, iye amun teinget, amun teinget eleq tengah pegawean atau tengah mulu atau eleq akhir. Niki sunnah saq pertama. Jari, sendeqman temulu niki napi tebaca? Bismillah juluq tebaca. Setelah niki, baru tegawe kewajiban saq lain, misalkan maraq entan niat. Nah, jari niat niki kan rukun wudu. Nah, rukun wudu saq pertama. Nah, apakah jaq tebaca pas teusap mue atau bau tebaca sediq mane? Nah, bau tebaca sediq mane amun tegawe sunnah-sunnah wudu. Laguq misalkan ndeq temele gawe saq aran sunnah-sunnah wudu niki, mele telangsung gawe rukun aja tejelap, langsung temele bisuq mue, ye to tebeni niat. Amun temele gawe sunnah-sunnah wudu, berarti sediqman tegawe sunnah-sunnah wudu niki, ye to tebeniat. Misalkan, setelah tebaca bismillah niki, sunnah saq kedue niki adalah tebisuq ime juluq. Jadi sunnah saq kedue niki, teanjuran sediqman tebait aiq, sediqman tebait aiq isiq ime niki, tesunnahan tejuluq, aden tebisuq ime tejuluq. Apalagi amun teures tindoq. Amun teures tindoq niki, ndaq telangsung tamaq ime jok ember, atau ndaq tamaq ime langsung jok bak. Sengaq ndeq tetaoq, dalam kondisi ite tindoq niki, ndeq tetaoq napi demapte, napi sentuhte, ndeq tetaoq laun araq kain belincak, kain manuk atau napi. Jari teanjuran amun teures tindoq niki, sediqman tetamaq ime jok ember atau jok bak, aden tebisuq misal isiq gayung atau langsung isiq keran. Maraq basen Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza staiqadha ahadukum." Basen Deside Nabi, amun pelinggih ures min naumihi, langan tindoq, fala yaghmis yadahu, ndaq bae celup juluq, ndaq bae tamaq ime tejuluq jok bak atau jok ember atau jok napi juaq, eleq napi aran misalkan leq jembaq atau amun teures tindoq, ndaq langsung tetamaq ime. Nah, tebisuq laun kadu apa penyedokan atau langsung langan keran. Hatta yaghsilaha thalathan, sampai ngebisuq juluq telu kali. Ime niki sediqman bait aiq. Fa innahu la yadri aina batat yadah. Basen Deside Nabi, sengaq dengan saq tindoq niki la yadri, ndeqne taoq. Aina batat yadahu, mbe lain ngelamang imene pas tindoq. Araq dengan sadar? Ndeq naraq dengan sadar. Pas laun ini jok kiri, ini jok kanan, ini jok atas. Nah, araq sopoq dengan, ye remehane, ndeqne percaye ye hadis niki. Jari, hadis saq mengatakan, "Innahu la yadri aina batat yadahu." Basen Deside Nabi, oh, dengan niki ndeqne taoq mbe lain ngelamang imene. Bu araq dengan kurang ajar. Sesebutan isiq Al-Hafidz Ibnu Hajar Al-Asqalani Asy-Syafi'i, beliau mengatakan, araq sopoq dengan ndeqne percaye leq hadis niki. Ape unine? Wah, amun tiang tindoq jaq taoq tiang mbe lain ime tiang. Ye remehane hadis niki, ndeqne mele percaye. Akhirne napi? Ures-ures, wal iyadzubillah, tedait dalam kondisi ime niki tame jok dalem tombongne, naudzubillah. Niki napi aran salah sopoq, napi aran balesan yang disegerakan, yang dipercepat bagi dengan saq girang, napi aran, saq girang nolak atau oloq agame atau sunnah-sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sunnah saq ketelu niki bersiwak. Bersiwak atau besugi. Bersugi niki bau tekadu kayuq saq aran siwak atau kayuq aranne pohon arak. Ndeq napa arak, anu niki, berem niki, arak, arok, bahasa Arabne. Ie kayuq isiq tedeng besugi. Amun ndeq naraq niki, bau tekadu, napi aran, kain. Mungkin napi aran, pelengan-pelengan bakal, atau misalkan sikat gigi. Nah, laguq amun dalam kondisi wuduq niki, saq solah niki, tekadu sugi atau siwak. Nah, sendeqman tengulu, tebesugi juluq. Deside Nabi, siq demenne saq aran sugi niki. Sendeqman tame bale, Deside Nabi besugi. Sendeqman ngulu, besugi. Sendeqman solat, Deside Nabi niki besugi atau besiwak. Nah, sampai-sampai Deside Nabi niki bebase, "Laula an asyqa ala ummati." Amun sekirene ndeq tiang jaq peberat, ndeq tiang pesusah umat tiang niki, la amartuhum bisiwak inda kulli wudu'in atau inda kulli shalah. Amun seandene ndeq tiang jaq peberat, ndeq tiang pesusah umat tiang niki, niscaya, basen Deside Nabi, tiang jaq suruq sendeqman ngulu niki adene besiwak dulu, adene besugi. Laguq no siq rahmat, siq kangenne, siq sayangne Deside Nabi niki, napi ndeqne perintah, ndeq wajiban itene. Sengaq napi? Jemaq ndeq tetaoq, leq dusun ni ndeq naraq sugi. Berat. Amun leq Arab, lueq sugi. Jadi amun leq Arab, setiap tetame masjid, leq rorong-rorong niki, leq jalan-jalan niki, jaraq dengan gelar kareng. Sugi saq isi sereal, 2 real, 10 real, bejual. Jadi setiap solat niki musti araq leq anu niki. Leq ganggang tame masjid niki. Ye kadu kareng, toloqne sugi saq beleq, saq kodeq, saq anu, tinggal. Nah, jadi biase dengan Arab amun tame leq Yaman niki, beli langsung. Mungkin sekali, dua kali ne kadu. Akhir, nah, ye untuk menerapkan sunnah. Terkait masalah sugi niki, disebutkan oleh Ibnu Khalkan, seorang ulama. Araq sopoq dan hadis niki tesebutan isiq Syekh Bamusa, Muhammad Bamusa, seorang ulama negeri Yaman. Leq kitab Sur'atul Iqab liman khalafas sunnah wal kitab. Jadi beliau menceritakan araq sopoq dengan, ye dengah leq masjid, araq ulama bebase, oh, keutamaan dengan besiwak, keutamaan dengan besugi, ye dengahne. Nah, dengan niki, dengahne ulama saq leq masjid niki bebase, napi pahale dengan besiwak, napi pahale dengan besugi. Ye remehane, ye oloqne, akhirne napi? Demakne siwak niki, mohon maaf, bener osok-osok leq tombong. Ape niki? Nah, jadi ngoloq. Akhirne base Imam Ibnu Khalkan, sebutan leq kitab Sur'atul Iqab niki, mulai malem niki dengan niki sakit tian. Maraq dengan nganak selame 9 bulan. Sakit tian, maraq tetonjok-tonjok idap tian. Akhirne sakitan, sakitan, bu sugul maraq kadal laguq ye begerigi. Sugul langan tombongne niki, binatang maraq kadal, ye sugul, bu akhirne ye mati. Nah, setelah ye sugul beberapa jam niki, dengan niki ye mati. Nah, karena napi aran, ye menghina sunnah Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi amun saq aran sunnah-sunnah maraq siwak, amun te ndeq tao gawe, ndaq te, wah, ndaq te oloq, ndaq te ejeq maraq niki. Nah, jadi mangkin Amun te bau gawe, alhamdulillah. Amun te ndeq bau gawe, ya, tenang. Nah, niki balesan langan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala langan untuk dengan-dengan saq girang ngoloq. Kemudian, saq kesunnahan dalam berwudu niki adalah al-istinsyaq wal madmadah. Istinsyaq niki artine ite hirup, ite serut aiq jok edong. Niki arti istinsyaq. Wal madmadah, ite berkumur. Nah, niki kesunnahan sendeqman te ngulu niki, ite serut aiq niki isiq edong kance ite tamaq jok biwihte untuk berkumur. Di dalam mazhab Imam Syafi'i, bisoq edong atau bisoq biwih niki berkumur niki hukumne sunnah. Amun te gawe, mauq te pahale. Amun te ndeq gawe, ndeq te mauq dose. Dalam mazhab Imam Syafi'i. Laguq Imam Ahmad bin Hambal harus te gawe. Amun te ndeq gawe, ndeq ne sah. Nah, niki beda mazhab. Laguq mazhab tiang pelungguh senamian bermazhab Imam Syafi'i, niki sunnah. Nah, berembe carente? Care Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, amun te mele tao carene Deside Nabi, eleq hadis-hadis niki keterangan carene bau te kadu ime setueq atau bau ime due. Misalkan contoh, isiq aiq juluq eleq ime te niki, penoqan. Nah, pas giliran te jaq berkumur, sendeqman te bisoq mue niki. Nah, setenge untuk tamaq jok biwihte, setenge te serut. Nah, jadi setelah niki berkumur, sugulan saq laq idung niki, kemudian sugulan setelah te berkumur. Nah, niki care Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ie tajah isiq para ulama. Ie karan istinsyaq niki. Ndeq te, mohon maaf, ndeq te kolet-kolet idung buah, ndeq. Jari, te tamaq. Illa an takuna shaima, basen Deside Nabi, laguq amun de puase, dalam kondisi puase, ndaq nyanter lalo isiq serut. Amun te puase, bu serut tame jok dalem, batal puase. Jadi, illa an takuna shaima, kecuali dalam kondisi tiang pelungguh puase, serut sekediq, nah, terus sugulan, terus setenge berkumur, terus sugulan. Niki sunnah. Nah, ie care saq tajah siq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, maraq basen Deside Nabi, "Ma minkum min ahadin," sai-sai dari tiang pelungguh niki, "yuqarribu wudu'ahu," ie rapet, ie laiq aiq taoq ngulu niki. Misalkan ie lalo jok jeding, atau ie lalo jok napi aran, bong, atau ember, sai-sai rapet, ie laiq taoq jaq ngulu niki. Tsumma tamadmada wastansyaqa, setelah niki gune bekumur, terus gune tamaq aiq jok idungne, illa kharrat khatayahu. Amun gawe, basen Deside Nabi, jaqne sugul dose salaqne, fi fihi, langan, mohon maaf, langan biwihne, wa khayashimi, terus langan edong-edongne. Jadi, jaq sugul. Amun te gawe niki, sugul langan biwihte, ye sugul langan edong-edongte. Ma'al ma, sugul kance aiq-aiq niki. Hadis niki teriwayatan isiq Imam Muslim. Maraq saq tiang jelasan jok tiang pelungguh senamian. Ibadah saq tewajiban isiq Deside Allah niki ndeq naraq sia-sia, ndeq naraq sie-sie. Selapuqne niki bermanfaat. Tebisoq ime araq manfaatne, tebisoq mue araq manfaatne, tetamaq aiq, selapuqne bermanfaat. Niki sempurnane saq aran agama Islam niki. Kemudian, sunnah-sunnah saq kelime niki adalah mengusap dua telinga dengan air saq baru. Nah, jadi teusap telinga niki kadu aiq baru. Ndeq taiq siq teusap otak niki. Selesai teusap otak, bait taiq baru isiq te, napi aran, isiq teusap due poin te niki. Niki termasuk sunnah. Terus sunnah-sunnah berikutne adalah tepejuluq anggota saq kanan langan anggota kiri. Amun seandene tepejuluq kiri langan kanan kanggo ndeq sah. Misalkan, kebot, kiri doang pejuluqne, baruq kanan, sah. Laguq temakruhan. Niki termasuk makruh dalam berwudu. Saq aran makruh niki, amun te ndeq gaweq mauq tepahale. Laguq amun tegaweq ndeq tebedose. Niki saq aran makruh. Nah, jadi makruh niki arti kariha yakrahu makruhun. Saq tegedekan, saq tebenci oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mengusap kedua telinga dengan air baru. Kemudian niki mendahulukan yang kanan. Jadi, saq kanan, ime kanan, ime kiri, nai kanan, baruq nai kiri. Sengaq maraq basen Deside Aisyah radhiyallahu anha, Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam, kana Rasulullah, adalah Nabi niki yuhibbut tayammun. Yuhibbut tayammun. Ie seneng gati aran mulai pegawean niki kadu ime kanan. Niki cerite langan Ibunda Aisyah. Kana Rasulullah, Nabi niki yuhibbut tayammun. Ie seneng mulai ape juaq negaweq niki, ie seneng mulai siq kanan. Fi tana'ulihi, amun jaq kadu sandel, mulai kadu nai kanan juluq, ndeq langsung kiri. Nah, niki Nabi amun mele kadu sandel, kanan juluq. Wa tarajjulihi, amun lekaq. Wa tuhurihi, amun besedang misalkan, Deside Nabi mulai langan kanan. Wa tuhurihi, amun bersuci mulai kadu kanan. Wa fi sya'nihi kullihi. Dan selapuq urusan-urusan Deside Nabi biasene mulai kadu tangan kanan. Tame ime jok tangkong mulai kanan. Kecuali tame jok WC, baruq ne mulai kadu nae kiri. Nah, amun tetame jok WC niki, baruq tekadu nae kiri. Nah, enggak. Sengaq napi? Sengaq ite tame jok barang kotor. Ie temulai isiq nae kiri. Selain niki, tame jok masjid, mulai kadu aekan nae kanan. Napi juaq saq solah-solah niki, tepasang tangkong, mulai kadu ime kanan. Jadi, niki kebiasaan Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus napi sunnah-sunnahnya? Saq sunnah-sunnah niki adalah amun tengulu ndaq tepas-pasan. Napi maksudne? Aden telebihan. Misalkan, bisoq ime ndaq tepasang, oh, ni sampai siku ukurte. Nah, ndaq tepas-pasan, aden telebihan juluq. Maraq basen, "Ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajib." Sengaq saq barang wajib niki ndeqne mungkin jaq sempurne kecuali harus telebihan, maka lebihan sekediq. Adene tegaweq rukun-rukun niki. Amun te ndeq, napi aran, amun te ndeq lebihan, takut laun kurang. Amun pas, amun te jaq pas niki, ie lelah diriq. Segerah setiap tiang ngulu, niki ukur te ndeq engkahne, lelah arian telebihan. Sengaq napi? Sengaq amun telebihan niki, maraq basen Deside Nabi, ie jemaq isiq te tetanduq. Ie isiq te teinget isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maraq basen Deside Nabi, "Antumul ghurrul al-muhajjalun." Oh, jemaq pelinggih niki eleq hari kiamat, jaq dateng muncul nampak kesenggitan jemaq eleq hari kiamat niki, basen Deside Nabi, ime awak te niki, ime nain te kance muen te niki, ie sugulan cahaye. Sugul cahayene. Sengaq min isbaghil wudu, sengaq ite sempurne care te ngulu. Nah, terus napi basene, "Faman istata'a minkum falyutil ghurratahu wa tahjilahu." Amune bau, sai-sai bau, lebihan carene. Bisoq ime atau bisoq nai. Adin ndaq pas. Niki dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian sunnah saq berikutnya adalah tesunnahang tebisoq anggota wudu niki telu kali, telu kali. Tebisoq mue sunnahne telu kali. Tebisoq napian ime sunnahne telu kali. Pokokne bisoq anggota wudu niki tesunnahan telu kali. Dan niki saq tepraktikkan langsung isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Niki saq tecontohan isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kanggo ndeq telebih langan telu. Amun telebih langan telu, ndeq naraq keyakinan-keyakinan, ite lebihan te doang. Niki temakruhan. Makruh tegaweq. Nah, mangkin tegaweq mauq pahale apa tegaweq saq tegedekan? Amun temauq pahale cukup telu. Nah, laguq amun sampe berkeyakinan, keyakinanne napi? Amun ndeq lebih langan telu, ndeqne afdol. Kurang maiq idapne, nah, tiang jaq lime doang, bauqne maiq idap tengulu, misalkan. Buq ie doang, mele negaweq, ndeq mele gaweq telu, niki haram. Mauq tedose. Sengaq napi? Ite romboq-romboq saq ndeq tegaweq isiq Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam. Merase kurang. Merase kurang. Maraq napi aran sopoq hadis Deside Nabi sallallahu alaihi wasallam tentang mandi niki. Nah, jari Deside Nabi ngulu isiq cukup isiq 1 soq. Kediq isine ngulu. Nah, araq sopoq sahabat merase ndeqne kurang. Merase ndeqne cukup, merase kurang. Nah, bahkan langsung tekene isiq sahabat. Oh, Deside Nabi doang ie cukup isiq ni, padahal bulune belo, samah. Nah, maraq niki. Jari, ndaq tebai merase, oh, ape saq tesentuhan siq Deside Nabi niki ie kurang. Sehingga perlu ente romboq maraq kesunahan telu, mele ente lime. Nah, jari, niki napi saq tecontohan, ie tegaweq. Saq terakhir, sunnah ngulu saq terakhir niki, setelah tengulu niki, adente bace doe. Jari, setelah tengulu niki, tesunahan tebace doe. Napi bace doene? Sebutan dalam hadis, sai-sai ngulu. Setelah niki ngulu sempurne, gune bedoe. Napi doene? Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Niki leq hadis riwayat Imam Muslim. Nah, amun tebace doe saq baruq niki sampe abduhu wa rasuluh, napi basen Deside Nabi? Illa futihat lahu abwabal jannah ats-tsamaniyah. Amun tebace doe asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, tebukaqan te lawang-lawang surge saq baluq isiq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yadkhulu min ayyiha sya. Mbe-mbe langanne mele jaq tame, silaq kanggo. Niki dengan saq selese ngulu niki bace doe niki. Eleq hadis saq eleq lain, araq peromboqne. Napi peromboqne? Allahumma ja'alni minat tawwabin wa ja'alni minal mutatahhirin. Niki peromboqne. Laguq amun tiang pelungguh misalkan cukupan bace saq baruq niki, riwayat Imam Muslim niki, mauq tepahale, dan mauq keistimewaan jaq tetebukaan lawang-lawang surge. Amun temele malik romboq, araq romboqne leq hadis riwayat Imam Nasai. Romboq malik napi? Subhanakallahumma wa bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Jadi telu hadis tesompoq jadi sekeq. Nah, laguq amun sekeq hadis riwayat Imam Muslim doang, niki alhamdulillah cukup. Amun temele romboq, romboq hadis riwayat Imam Tirmizi atau Imam Nasai, belo jarine sirene solah. Nah, niki sunnah-sunnah wudu saq tesebutan oleh para ulama dalam mazhab Imam Syafi'i rahimahullahu taala. Nah, mangkin napi saq temakruhan? Makruh niki artine saq ndeq teanjuran, amun te napian gawe niki ndeq tebedose. Laguq kan aran barang saq tegedekan niki ya makruh. Ndeqne tesenengan isiq Deside Allah arian te ndeq gawe. Napi saq makruh? Mulai kadu anggota kiri. Setiap ngudu, mulai kadu kiri. Nah, niki temakruhan. Misalkan mulai kadu nai kiri, mulai kadu ime kiri, niki temakruhan. Sengaq Deside Nabi bebase, "Idza tawadda'tum," amun pelungguh ngulu, "fabda'u bimayaminikum," mulai kadu anggota saq kanan, ndaq mulai isiq anggota saq kiri. Kemudian, napi saq temakruhan? Nah, ngendeng toleng dengan untuk ngulu. Ye mampu ngulu, laguq mohon maaf, si nadahne tolong mungkin jari bos. Suruqne dengan bisuqan imene, suruqan dengan bisuqan muene, kecuali dalam kondisi ye sakit, ye kanggo. Misalkan dengan saq berbaring leq rumah sakit, ndeq tao jaq ngulu. Nah, gune tebisuqan muene, tebisuqan imene, niki kanggo. Laguq amun sekedar ite suruq tolong tuangan, tulengan taiq niki. Nah, iye, niki kanggo. Nah, niki saq kanggo. Saq temakruhan niki dengan saq nadah. Ie congok, tokol, ie tebisuqan muene, tebisuqan ime, niki saq temakruhan. Terus saq temakruhan niki adalah boros dalam penggunaan air. Nah, boros, berlebih-lebihan. Napi aran? Berlebih-lebihan. Misalkan seharusnya dengan ngulu maraq Deside Nabi cukup ya sebotol misalkan, ie sampai sebak, seember. Nah, niki apalagi mohon maaf dengan kondisi cuaca kemarau, misalkan mangkin, Bu, nu nebuka keran, langsung nebuka beleq-beleq. Niki termasuk mubazir. Boros. "Innal mubadzirin kanu ikhwana syayatin." Bahasa Deside Allah, dengan-dengan saq girang boros niki, niki adalah semeton atau apa, saudaranya setan. Jadi, mangkin misalkan amun kebutuhan tiang pelungguh senamian seember, kadu seember. Atau kebutuhan te misalkan sekediq, kadu sekediq. Amun te, mohon maaf, buka te keran niki, buka kodeq-kodeq. Sengaq napi, amun keras, coba tiang pelungguh keras. Amun te nampung, ndeqne justru ndot aiq niki yen. Ye sugul, coba mangkin cobaan. Keras-keras ite buka aiq niki. Amun te tadong, ye, ye lueqan terik. Nah, laguq mangkin kodeq-kodeq. Nah, niki aden te ndaq boros. Kemudian, napi aran, saq terakhir adalah menambah dari tiga kali. Nah, niki berlebih-lebihan sampai lebih langan telu, empat, lime. Nah, niki makruh. Laguq amun araq keyakinan, berkeyakinan bahwasanya ngulu niki amun ndeq afdol harus kadu, napi aran, kadu lime, kadu pituq. Nah, niki sampai pada tingkatan haram. Nunas jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, aden te tekicanan hidayah dan taufik Adeq tetebeng kemolahan gawe ibadah-ibadah. Amin ya rabbal alamin. Terima kasih sudah menyaksikan kajian umum Masjid Nurul Iman, Dusun Buntage. Semoga bermanfaat dan menjadi berkah untuk kita semua. Jangan lupa like, comment, and share. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.